Ди Адыгэ ТВ-м еплъхэм сэлам гуапэ фыдох, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, къытхуэгъэгъу иджыри зэ эфирыр зэпыудри, иджыпсту мис къэдгъэзэжащ. Нтӏэ, нэтыным ди хьэщӏэр Кӏэщэ Мухьэдин, хэкум щыщ сурэтыщӏ цӏэрыӏуэщ, и щхьэгъусэм Жаклин, Мос Жаклин, ари ди гъусэнущ. Иныкъуэу инглызыбзэкӏи щӏэдгъэкӏуэнщ, ауэ иныкъуэр и нэхъыбэр нэхъ адыгэбзэу тхьэмыщкӏэм къэдгъэлъагъунщ. Нтӏэ, иджыпсту къэдгъэблэгъэну дыхуейщ ди хьэщӏэ лъапӏэр Мухьэдин. Къеблагъэ. Къеблагъэ. Ӏейуэ ди Дауэ гуапэщ. щыт? Узыншэу сыхьэщӏэфӏохъу. Ӏейуэ ди гуапэщ нобэ зэман зэрывиӏэм щхьэкӏэ мы нэтыным зэман зэрывиӏэм щхьэкӏэ ӏейуэ ди гуапэщ. Фи биографием деж щӏэддзэмэ, ӏейуэ ди гуапэт. Къыджепӏэтэмэ, дэнэ ущыща, уи лъэпкъ унагъуэм дэнэ щыщт, ар псори къыджепӏэмэ ди гуапэ хъунт. Can you start with a biography? Нтӏэ, щӏэздзэнщ. Нтӏэ. Сыщыпсэуа, сыщалъхуа щӏыпӏэм щӏэздзэнщи. Шэджэм Етӏуанэ къуажэ жыхуаӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым, Шэджэм районым минрэ щибгъурэ щэщӏрэ бгъу гъэм сыщалъхуа. Илъэс пщӏейрэ тӏурэ сохъу иджысту. Лӏыжь сыхъуа. Ар щӏызэрами, ауэдизкӏэ ущыпсэукӏэ куэди плъагъуни, куэди бгъэвэни, абыхэм техуэу кӏэщӏу жысӏэнщ си гъуэгур зэрекӏуэкӏар. А сэ сыкъыщалъхуар зауэм ипэкӏэти, зауэ зэманым нэмыцэ къыттеуар ди къуажэми къэсщ абыи, ди къуажэми къыдэтӏысхьауэ щыта. А нэмыцэ къытеуахэм сэ абы ящыщ ауэдэ сабий цӏыкӏуи сэ схуэди, сэ фӏы ӏейуэ сыкъилъэгъуауэ ӏэплӏэ къысхурихьэкӏыу, кӏэнфетхэр къызиту ауэдэу щыщыта. А зэманым ирихьэлӏэу си адэр Сталинград дей зауэшхуэ екӏуэкӏам щыхэкӏуэда. Зы нэмыцэм сэ сыкърихьэкӏа ӏэплӏэкӏэ, а нэгъуэщӏ нэмыцэм си адэр иукӏа. Абы нэмыщӏкӏэ сэ сыцӏыкӏууэ, илъэсих сымыхъуауэ, ди къуажэмкӏэ асфальт ин блэкӏти, абы военнэ машинэхэр ирикӏуэу щыта. Америкэм къыдатауэ щыта зы машинэ Студебекер, абыхэм солдатхэр изу ису. Абыхэм зэзэмызэ газетыжь, тхылъымпӏэжь сыт откосым къыди, ар сэ схъумэурэ а тхылъымпӏэжьхэр зэхуэсхьэсу, абы нэмыщӏкӏэ нафӏэкӏэ баш цӏыкӏу згъэсти, абыкӏэ сурэт стхыу щыта. Сыт щхьэкӏэ къэрэндащи щыӏатэкъым, тыкуэни дэттэкъым къуажэм, тхылъымпӏи ящэтэкъым. Сэ сурэт стхыну сыхуейт, ауэ зэрыстхыни сиӏэтэкъым, зытетхыхьыкӏыни сиӏэтэкъым. Абы къыхэкӏкӏэ мис ауэдэу стхыурэ нафӏэкӏэ згъэсурэ стхыурэ школым плӏыщӏрэ хы гъэм сыщӏэтӏысхьауэ щыта. Школ сыщӏэтӏысхьам учителым сурэт хуэтхтэкъыми, сэ доскам сыкъыдишти, мыщэти, дыгъужьти, пылти, мис ауэдурэ сэ доскам къистхэти, ар ученикхэм къытратхыкӏыжу щыта, учителым хуэтхтэкъыми. Сыт ӏэщӏагъэ схуэхъун жысӏэу а зэманым зэи сегупсысакъым, сэ ӏэщӏагъэ схуэхъунхэр художникыу къыхэсхащ сэ илъэситху сымыхъуу. Ар ауэдэу екӏуэкӏа игъащӏэкӏэ, нобэ къыздэсым. Абы нэмыщӏкӏэ зауэр къыщыхъеям щыгъуэ ди адэр Ди адэр щӏалэгъуалэ псори дашт зауэм кӏуэн хуейуи, абы ди нэхъыжьхэр ди гъусэу, си анэри едгъэжьэжыну вагон хьэпшыгъуэнкӏэ ар зэрыдашри, абы щитӏысхьэм си ӏэр сшият, ауэ ӏэплӏэ къысхуищӏыжын емыкӏу къилъыта емыкӏу щхьэпмэ, а зэманым адыгэ хабзэ ткӏийт нэхъыжь щытуэ уи сабий къэпщтэну екӏуу ябжтэкъым. Абы къыхэкӏкӏэ сэ сыкъищтауэ щытакъым, сэ згъуэгыу, мис апхуэдэ иужь дыдэ ди адэм апхуэдэ ар сэ илъэсищ хъуатэкъым, сэ сщӏэжтэкъым ар, ауэ ди анэм апхуэдэу къызжиӏэжауэ щытат. Абы нэмыщӏкӏэ мис а репрессие щекӏуэкӏа илъэсхэм 1723 гъэм ди адэшхуэр Ефэндыт къуажэми пщэфӏкӏэ къыщӏалъэфщ унэми чекистхэми ираубэрэжьауэ щыта, абы нэмыщӏкӏэ и Къурӏэн зыбгъупщӏ иӏэти, ари къыщӏахщ ягъэса пщӏантӏэм дей. Езыри Сыбырым яшэри къигъэзэжакъым. Абы нэмыщӏкӏэ си адэмрэ и къуэшри тӏури зауэм кӏуати, абыхэми къагъэзэжакъым. Ди анэшхуэр пщӏантӏэм дей къыдэкӏти, плъэуэ щытт, кӏуэдащ жаӏэу, ауэ къэкӏуэж щыӏэти, къэкӏуэжыну пӏэрэ-тӏэ хэт си щхьэгъусэ, си сабийхэм щыщ зыгуэр жиӏэурэ, ауэдэу ежьэурэ илъэс плӏыщӏкӏэ куэбжэ дыхьэпӏэм дей махуэ къэс къыдэкӏти, сыхьэт ныкъуэкӏэ щытти, щӏыхьэжу щытми, ауэдэу ауэдэу дунейм ехыжа. Ар щызэжьэ зауэм и гуауэшхуи тлъэгъуащ, абы нэмыщӏкӏэ адэшхуи зауэ нэужьым укъэхъун жыхуэпӏэр гугъут, цӏыхухэм шхын яӏэтэкъым. Гу цӏыкӏукӏэ нартыху цӏынэ Налшык бэзэрым километр пщыкӏутхукӏэ тшэти, нэмэзым дыкъэтэджти ар тшэти, тщэт абыжми абы зы щӏакхъуэ ӏыхьэ къыщӏэкӏыурэ щӏакхъуэ ӏыхьэ къэтщэхут, магазиным къыщытщэхути, къэдгъэзэжт. Мис, мис ауэдурэ сызыхуей сымыгъуэту, щыгъын симыӏэу, тхылъ симыӏэу, тхылъымпӏэ симыӏэу, къэрэндащ симыӏэу, ауэдурэ сыкъэхъуа. Ди анэ закъуэ фӏэкӏа димыӏэу. Ди анэ закъуэрикӏ, арикӏ школхэр зэӏуихыу абы щылажьэу, сэ жэщ ныкъуэм сригъусэу сыкӏуэти, а школ партэр ар псорикӏ игъэувти, ар къилъэст, псы, псыр Шэджэм, Шэджэмыпс жари, абы къитшу километр ныкъуэкӏэ кхъухькӏэ тхьыт аби, школым тхьыт сэ илъэс еханэм, класс еханэм сыщӏэсуэ, фонарь цӏыкӏукӏэ, фэтыджэн фонарь цӏыкӏу тӏыгъыу абыкӏэ тхьыти, псыр тхьыти, мафӏэ ирищӏэт хьэкуми, а псыр къигъэхуабэти абыкӏэ а къомыр зэфӏэкӏ абы ищӏыхукӏэ сэ сурэт стхыу, нэху щыху сэ сурэт стхыу сыщысауэ щыта. Мис ауэдурэ сыкъэхъуащ, хуэмурэ зэманыр екӏуэкӏыурэ илъэс ебланэм сыщӏэсурэ си выставкэ клубыжь гуэр диӏэти, абы ди директор школым щищӏауэ щыта Пушкин, Лермонтов, Грибоедов, Гоголь абыхэм я сурэт инышхуэ сщӏауэ ар къыфӏалъхьэри, ар Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, ар таурыхъ. Ар нэхъ интересу къыхэсхыу жысӏэра сэ. Мыст а сурэтыр то есть музейуэ къыфӏилъхьэри Кабардинка ансамбль къэкӏуати, къуажэм зыкъагъэлъэгъуэну, абы художник гуэр хэтти, мар зытхар хэт, мыр ӏэзэ хъунущ, зывгъэцӏыхут жери дызэрыцӏыхури, директорым сыкъигъуэтри дызэрыцӏыхури, абы Налшык сригъэшауэ щыта Налшык Пионерым я унэшхуэ дэт, абы Андрей Лукич жари щригъаджэу щыта, ӏейуэ цӏэрыӏуэ учитель рисованиемкӏэ. Абы километр пщыкӏутхукӏэ Шэджэм и тӏуанэ щыщӏэдзауэ Налшык нэсыхукӏэ щӏымахуи гъэмахуи километр пщыкӏутхукӏэ лъэсу сыкӏуэти, сурэт стхыт. Абы щыгъуэ автобус зекӏуэтэкъым, гукӏэ цӏыху зэрызекӏуэу щытахэр. Абыхэм ауэдэ гугъуехьхэм нэхъ лӏы къыпхещӏыкӏ жаӏэ. Си гугъэмкӏэ, иужькӏэ нэхъ седжэнкӏи, сылэжьэнкӏи сыкъимыкӏуэту щӏекӏуэкӏар ара хъунщ. Абы нэмыщӏкӏэ сыщеджам щыгъуэ псори отлично, ну, пять жыхуаӏэр урысыбзэкӏэ. Нэхъ лъагэу, нтӏэ, нэхъ лъагэу. Пятерка жыхуаӏэм. Нтӏэ, ауэдэу авиационный училищэр къэзухам, пщыхьэщхьэкӏэ сыкӏуэурэ. Ар хобби щытауэра. Хобби стауэ, наоборот, военкоматым къикӏри къыджаӏа. Мыуэдууэ военный авиационный училище къэвухыу щытмэ, фызэреджэм хуэдэрэ гъэмахуэм фылъатэу практикэ пщыхьэ щӏымахуэм дей теоретически изучать пщыхьэщхьэкӏэ фщӏыурэ, ар институтым и гъусэу къэвухынущи, ар къэзыухар армэм тшэнукъым жари, къэкӏуати цӏыхуитӏ дэ дыхуейщ жытӏи къыхэтхри дыхуеджауэ щыта абыи. Ари пять защӏэу къэзуха, институтри пять защӏэу къэзуха. Сыщеджэм щыгъуэ жэщкӏэ вагон фӏамыщӏ сыт нартыху. Ар дунэщӏу щыта ахъшэ мыхьэнэншэкӏэ, жэщкӏэ. Абы нэмыщӏкӏэ завод имени Седни жыхуаӏэм щылэжьауэ щыта мебельный завод сызэреджэм хуэдэрэ. Сэ къыздэӏэпыкъун сиӏэтэкъым, ахъшэ къысхуезыгъэхьэн сиӏэтэкъым. Сэ танц ӏуэхуи си ӏуэхум хэтакъым, зыгъэпсэхуи хэтакъым, тхьэмахуэри субботэри сылэжьа, адрейм дей седжа. Мис ауэдэрэ ари с отличием къэзухри, художникхэм сыхыхьа. Художникхэм сыхыхьам Советский Союзыр щыщыӏам щыгъуэ художникхэм я ӏуэхур фӏыуэ щыта. Лэжьыгъэр къуату, мастерскойр къуату, абы ахъши йумыту зыри, краскэхэри къуату, дом творчествэм уагъакӏуэу, ари ахъшэ хэмыту пщӏэншэу уагъакӏуэу, абы ар псори тынш ӏейуэ щыта, договор заключать ящӏрэ лэжьыгъэ ящэхуу. Арати, минрэ щибгъурэ бгъущӏ гъэм псори къэлъэлъэжа перестройкэ жыхуаӏэр. А перестройкэ мыхьэнэншэ илъэс къэралыр нэхъри зыгъэкӏуэдам, абы художникхэри хэкӏуэда. Щхьэ жыпӏэмэ, а коммунистхэм художник къыхуащӏу щытам щыщ и зы процент къэнэжакъым, псори лъэлъэжа. Псори къэпщэхун хуейт, псоми узэреджэм щхьэкӏи ахъшэ ептын хуейт, краскэми ухуеймикӏ, дом творчествэм укӏуэнумикӏ, абыхэм псоми уи ахъшэкӏэ пщӏыжын хуейуэ арат. Абы къыхэкӏкӏэ художникхэм я ӏуэхур мыхьэнэншэщ, художникхэм я ӏуэхур ӏей дыдэщ иджыпсту къапщтэу щытмэ. Лэжьыгъэ яӏэкъым, искусствэм хуеӏэу слъагъукъым. Сэ сыкъапщтэу щытмэ, искусствэр щӏэсщӏыр сщымыщӏу схуэшэчкъым. Сэ ар потребность души жыхуаӏэм хуэдэу абы срипсэура, абы нэхъ сигъэпсэу, нэхъ удовольствие къызет. Армыхъуамэ, абы хуеӏэу слъагъукъым. Насып сиӏэти, си лэжьыгъэ гуэрхэр ящэху нэгъуэщӏ къэралхэм. Ауэ Къэбэрдейм зэи ящэхуакъым, ящэхунуи ягу илъу слъагъукъым, адрей художникхэм я лэжьыгъэ ящэхукъым. Абы къыхэкӏкӏэ мыбы ди хэкум сисам нэхъ къэсщтэнут, ауэ мыбы уису лэжьыгъи лэжьаи Творчествэм елэжьаи апхуэдэ условэ бгъуэтынукъым, сэ абы Испанием щызгъуэтым хуэдэ. Мис абы къыхэкӏкӏэ Испанием сыщыпсэур ара. Нэхъри нэхъыбэжу Жаклин илъэс 32 хъуауэ дыздэпсэури, абы си лэжьыгъэм фӏэкӏа ӏуэху иӏым, и улахуэ иӏымикӏ, и пенсие иӏымикӏ, сэ къыстрегъэкӏуадэ, си творчествэм трегъэкӏуадэ, абы нэмыщӏ иджысту Артхьом жоу унэ къызэӏуихыну, ауэдэ Россием зы художник иӏым ар Къэбэрдей согъуэтри. Кӏэщӏу къапщтэу щытмэ, кӏэщӏу жыпӏэмэ, сэ си картинэхэм теухуа музей цӏыкӏу ещӏ. Абы иджысту йолэжь, абы дыкъыщӏэкӏуэжари абы делэжьэнуэ. Ар икъукӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэну республикэм дежкӏэ. Ар республикэм подарок еттынущ, ар си сабийхэми уэсят къахуэзгъэнэну, ари ящэну хуимыту, ар республикэм ейуэ. Ар подарок еттынущ. Республикэм зырикӏ егъэлеяуэ тхуэмыщӏэфамикӏ, ар еттыну дигу илъщ Жаклин дэрэ. Сэ сщӏэкъым адыгэ цӏыхубз си щхьэгъусэу щытамэ, ауэдэ хузэфӏэкӏыну, абы хузэфӏэкӏым хуэдэу хузэфӏэкӏыну. Илъэс тӏощӏ сэ си лэжьыгъэм фӏэкӏа ӏуэху ищӏэм, си узыншагъэти, си лэжьыгъэти, куэдрэ рак къызэузыр операцэ сащӏати, псори къызэзгъэпэщари, документари псори, врачхэм псэлъарикӏ. Сэ ауэдэ бзэр фӏыуэ сщӏэкъым, испаныбзэр. Ар мыхъуамэ, сыхэкӏуэдэжат, сыпсэуну къыщӏэкӏынтэкъым. Абы си выставкэ куэд ищӏа нэгъуэщӏ къэралым щищӏа. Мис тхылъ тхылъ куэди къыдэдгъэкӏа, каталог сыт, ар къыдэзгъэкӏари ара. Абы къыхэкӏыу академием сэри сыхагъэхьа, ари хагъэхьа, медали, ордени абы академием мызэ-мытӏэу сэри къызата, абыи кърата. Республикэм дыщэу къалъагъу, Жаклин фӏыуэ къалъагъу правительствэмикӏ, чиновникхэмикӏ, художникхэмикӏ ӏэкӏэ кърахьэкӏыу апхуэдэу фӏыуэ къалъагъу, езымикӏ ядоӏэпыкъу, я выставкэ Испанием ди художникхэм я выставкэ щещӏ, нэгъуэщӏ къэралхэм щещӏ, Сысейм и закъуэу. Мис апхуэдэу дызэгурыӏуэ, жытӏэр зэтехуэ, искусствэм жэщ махуэ имыӏэу долэжь. Сыт жысӏэм нэхъ къапщтэр иджырикӏ, Нарт? Псори упщӏэхэр жэуап къызэптыжащ, ауэ адэкӏи дыпщӏыну сыхуейт, сыныпщӏыну сыхуейт. Япэрей езанэ гъэлъэгъуэныгъэ, выставкэ жыпӏэмэ, дэнэ къэбгъэлъэгъуат? Ар сыт гъэм? Жаклин дэ дызэгъусэу дыщыхуэза сытхэм теухуауи? Хьэуэ, хьэуэ, гъэлъэгъуэныгъэ, Хьэмэ выставкэ, выставкэ. Искусствэм теухуауи? Нтӏэ, выставкэр сыт щыгъуэ езанэу щыбгъэувар? А, выставкэ. Япэ выставкэр 1702 гъэм къэзуха нэужькӏэ илъэситӏ фӏэкӏ дэмыкӏыу выставкэшхуэ Налшык музейм щекӏуэкӏауэ щыта. Иужьрей выставкэр и 193 выставкэу къэрал куэдым щекӏуэкӏауэ 193 сиӏэщ сэ, персональный выставкэу. Ар щекӏуэкӏар Налшык нэгъабэ юбилейный выставкэ жоу посвященный 80-летию щекӏуэкӏауэ щыта. Тхылъыуэ где-то блы и къыдэдгъэкӏа испаныбзэкӏи, англибзэкӏи, урысыбзэкӏи. Абы нэмыщӏкӏэ каталогыу зыбгъупщӏ Жаклин къыдигъэкӏа. Ари урысыбзэкӏи, испаныбзэкӏи, англибзэкӏи. Мис аращ зэрыщытыр. Ауэдэу из выставкэ зыщӏа 49 выставок, персональных выставок си щхьэ щытхъужынри художникхэр яхэт. Хъарзынэ. Нтӏэ, абы щыгъуэ мо бгъу хуэдиз выставкэ пщӏащ кӏыхьагъыу, ара? Иужь дыдэр Налшык щекӏуэкӏащ. Картина Хуэм псалъэмакъыр дахэ-дахэу зэхэсхым. Зэхэпх. Жызыӏэр выставкэм япэрей дыдэ пщӏар университетым къыщыбухам щыгъуэт. Налшык къалэм къэбгъэзэжауэ пщӏауэ щыта, ара? Не, япэ къызэӏусхам абы щыгъуэ Испанием сыщыӏакъым. Дэ Испанием сыщыкӏуар 1393 гъэра. Абы иужькӏэ выставкэ Испанием щекӏуэкӏарикӏ, нэгъуэщӏ къэралым щекӏуэкӏарикӏ. Абы ипэкӏэ Налшык, Москва, Москва илъэс къэс екӏуэкӏыу щыта коммунистхэм егъэкӏуэкӏауэ выставкэшхуэ тхуащӏу щыта. Гурыӏуэгъуэщ. Мис мы сурэтыр адыгэ къафэ. Ар езанэура пщӏауэ? Мы сурэтыр Адыгэ къафэ, адыгэ абы темэм теухуауэ хорошо сепсэлъэн сэ. Адыгэ къафэ жоу модэу закъуэу зыщыплӏ сщӏащ сэ, зэмыщхьурэ. Абы нэмыщӏкӏэ адыгэ теухуауэ адыгэ свадьба жоу ауэдэу картинэшхуэ сщӏауэ щыта. Стол жоу, стол зэныбжьэгъуныгъэ жоу. Ауэдурэ зэныбжьэгъуныгъэм теухуауи, черкесхэм теухуауи лэжьыгъэ зэмыщхь куэд сщӏащ, ауэ сэ си творчествэр нэхъри зытеухуауэ щытар дунейм и дахагъэ къэзгъэлъэгъуэнуэ. Псэущхьэм и дахагъэ, шы, жэм, тхьэкӏумэкӏыхь ирехъуи, сыту ирехъуи, абыхэм и дахагъэр къэзгъэлъагъуэрэ абы теухуауэ сурэт зыхэслъхьэти, сщӏыт. Абы нэмыщӏкӏэ дунейм и дахагъэр, Андалузие дыщыпсэум и дахагъэр, Россием и дахагъэр, Къэбэрдейм и дахагъэр. Мис ауэдурэ цветы, удз гъэгъати, ӏэджи темэм теухуауэ сериерэ сериешхуэрэ сщӏа куэдрэ. Куэд. Армыхъуам зы темэ закъуэ теухуауэ упсэуху пщӏыу щытмэ, ар егъэлеяуэ зэшыгъуэ. Зы темэ закъуэкӏи зэфӏэкӏынукъым творчествэр. Ауэ сэ сызэреплъыр. Пэжщ, пэжщ. Нтӏэ аращ. Уи ӏэщӏагъэм, уи сурэтыщӏым и ӏэщӏагъэм сыт хуэдэ жанрым ихулӏэрэ? Yani жанрэ жыпӏэмэ, отрасль урысыбзэкӏэ. Сытым нэхъ хэдыкӏауэ щыт? What's the genre of your Хуэмурэ мэкӏуэд, псалъэр мэкӏуэд аргуэру. Кӏуэдрэ. Иджыпсту. Хъурэ, иджыпсту? Макъыр къикӏрэ? Ага, иджыпсту зэхызох. Нтӏэ, сыупщӏэр мо мис уи ӏэщӏагъэм и жанрыр сыту пӏэрэ? Сыт и цӏэр? Дахэ-дахэу къызгурыӏуэкъым. Уи сурэтхэр Английбзэкӏэ жыӏи къызжиӏэжын сэ а жыхуэпӏэр. تمام. So I'm asking if he can tell us what's the genre of his or what's the style of his paintings and what meaning does he want? Yes, it's a very interesting question in actual fact, because Muhadin does not have the kind of art that is put into a little box. He doesn't really belong to any kind of ism. His work really is about beauty. It's about seeing the beauty of the world. And his technique is very, very varied. He works on paper. He works on his own particular way of painting that's called a monotype or a monoprint that he has developed himself and taught to many, many young artists about it. And his work is also work on canvas. But his themes, the theme of his work is very, very, very varied. And in actual fact, there is a book out which is called A Hymn to Beauty in English. And it's there you can see the different themes of his work. He tends to work in series. So, for example, one of the most important series in his work is on the theme of animals. And through the animals, he shows us the human society, about the couple, the community, and also all the modern ecological questions that arise from the facts of the animals losing their habitat. Another very important series in Muhadin's work is the women of the world. Muhadin loves the beauty of a woman, and he also loves all the different national costumes, the different colors of the skin. He has a wonderful series on called the Three Graces, the Three Graces of the world, and there he shows three women. You see the beauty of the female body, and also the different ethnicity of the woman, with the white skin, the darker skin, and so on, and the different religious communities that exist. And he also has a very interesting series which is called The Voice of the Artist, where he gives voice to his political concerns. And so when there's a tragedy in the world, he feels the need to express that. So we have wonderful paintings on the Jewish tragedy, the Circassian tragedy, the Amazons in the Circassian world, the tragedies of terrorism, the war in Iraq, civil war around the world. He gives expression to his political concerns. And then there's also an enormous a series of work which is abstract. Of course, in Soviet times, he was not able to do abstract work. But when he came to London in the 90s, he started to give free rein to his expression, to his inner concerns. And there's a wealth of abstract work, which is absolutely wonderful. It's very philosophical. There are series that deal with the tunnels of time, the question of the afterlife, and the question of the cosmos, and the abstract series. They're all, none of them have are not without a name. They're all related to human experience and a philosophical. And you just showed a painting there which belongs to the series of My Homeland. Muhadin's, well, he has, we see here his homeland, which is covered in a Balkaria, and you can see the mountain Elbrus, the mountain of Elbrus. And it's very interesting. This is a fine example here of the way that Muhadin works, because it is based in reality, but he does not try to do a photographic impression of Elbrus and the land around Elbrus. What he does is that he bases it in reality. You can see that that's the mountain Elbrus. And what he recreates is not a photographic image for you, but it's the emotion that you feel when you're there, just at the foot of Elbrus. It's the emotion for that beauty. And here we see, of course, his use of color. He has an absolutely innate gift for color, the way he combines different colors. In actual fact, there is the expression now created by art critics, which is called quiche of color. His own particular use His of own color. particular And interest. that painting that we saw, obviously, is Kabardino-Balkaria, Muhidin's homeland, Kabardino-Balkaria. And Kabardino-Balkaria is inside Russia. Russia for Muhidin is also his homeland because under the Soviet Union, he was trained to be an artist. He was given the possibility to go to the artist residences and work there free of charge, as all the artists were at that time. So he is also imbued with Russian culture. So he's imbued with Kabardian culture and Russian culture. And then, of course, together, we moved to Spain, and he's been living in Spain for the past 20 years. And so Spain is also a homeland for him, especially Andalusia, where we live. It is also his homeland, and he's also become imbued with the culture there, the dancing, and there's a great affinity with the Andalusian people and the Circassian people. He feels very much at home there. I see. So you can see when you come into contact with Muhidin's work, it is very eclectic, it's very varied, but it talks to humanity. It's universal, which is why he's not limited to the people of his own country to understand his work. He has collectors all over the world, and we may say that he is universal. He's rooted in his Circassian roots, in his Circassian culture and language, but at the same time, his work speaks to everybody. It's universal, and it creates an emotion, an emotion in people. So we very often think of Muhidin as being a symbol of a symbiosis of the West and the East, the Oriental culture, Western culture. He has come, at least in Spain, they see him like that, as and they're very interested in his work in Spain, and they see him as a unifying force between the different cultures, which is something very, very specifically characteristic to Muhidin. I see. Thank you very much. Jacqueline жиӏар псалъэ куэд ауэ кӏэщӏу жытӏэнмэ, Мухьэдин и лэжьыгъэр дэнэкӏи ялъагъу, къагурыӏуэ лъэмыж хуэдэ щытщ адыгэ культурэм, хамэ къэрал культурэм ирилъхьэу щытщи, абым теухуауэ псэлъащ. Нтӏанэ абы иужь зы плъыфэ, кыщ плъыфэ апхуэдэу фащӏауэ щытщ и лэжьыгъэ дахэм теухуауэ фэ иӏэщи, абым и цӏэкӏэ иратхауэ щытщи, апхуэдэу къыджиӏащ. Нтӏэ и лэжьыгъэр псоми къагурыӏуэу щытщ, и псэ хэлъу хэлъхьу, псалъэ жиӏэу щытщ мы сурэтхэм. Абым и политикэ, и еплъыкӏэр, и гупсысэр абы хэлъхьу щытщи, а псори къагурыӏуэу щытщи, апхуэдэу жиӏащ. Ар кӏэщӏу кӏэщӏу жытӏащ, ауэ нэхъ нэхъ куууэ жиӏэри ар адыгэбзэкӏэ, инглызыбзэкӏэ къагурыӏуэмэ, дауэ къикӏынущ. Жаклин, упсэу. Мухьэдин, иджыри зы упщӏэ сиӏэт. Jacqueline Kwazawa сыхуейт. Jacqueline, I want to ask you one question. Yeah. Yeah, I would like to ask you one question. And before that, you wanted to show us something, if you can, please. Book or Yeah, you're very welcome. Yes. Yeah, you wanted to show us You want something? to ask You me a have question? something in your hand? Oh, yes. Well, I've just picked up. How can I show this? Oh, there we are. There is this. I have a copy of it this as well. here. This is the book, right? There we are. You've got a copy of it there. This book is in English and Russian, so it has a very international appeal. As you can see there, we have the title of it in 4 languages, because those are the 4 worlds of Muhidin. Spain and England and Russia, and obviously Kabardino-Balkaria, the Circassian world. This is a very interesting book for anybody who's interested in his work. And I will also show you this book, which came out recently. This is called the Art of Love. Which way do I go? This way. There we are. That's it. This is Mukhadin Kishev, that's it, The Art of Love. And this book is also in Russian and in English, and it's a monograph. It's a study made by a very well-known art critic from the Russian Academy of Arts. And it puts Mukhadin into the historical context as an artist of his time, and talks about and explains his different techniques and what they mean in the world of international art. It's, again, a very interesting book for anybody who's interested. Yeah, yes. Нтӏэ, мы тхылъитӏым къыдигъэлъэгъуащ ар тхылъ езанэм бзиплӏкӏэ тхауэ щытщ, я тхукӏэ. Ар Мухьэдин и ӏэщӏагъэм теухуауэ сурэтыр альбом щытщ. Итӏанэ адрей къыдигъэлъэгъуар А тхылъ зэнэужькӏэ уэттынщ, Тхьэм жиӏэмэ, тхылъхэм Упсэу. Псом щыщ тхылъ уэттын. Тхьэм жиӏэмэ. Псом щыщ. Упсэу. Упсэу. But Jacqueline, I wanted to ask you, how do you feel about the art that Muhaddin is able to show to the world? Do you Yes, think well, that it's well comprehended, it's well interpreted into the world? What do you think about it? Yes, I think that's one of the great characteristics of Muhaddin's art, that it has significance for everybody in the world, because I deal with many artists, and many artists are local in the sense that they're their local community, they're understood by their local community, but they're not understood by the wider community. And Muhaddin's art, he's a man of the world, he's a person of his time, and his work is understood worldwide. I've experienced that from the different exhibitions that we've had in different parts of the world. And we hope to leave a legacy behind us, because obviously time is ticking. Muhaddin is going to be 82 in a couple of months' time. So we're out the gift we can leave behind us for the world, for humanity. And we are working on a project to create a museum of his work here in Chegem, which is where he was born, just outside of Nalchik. And we have a wonderful project for that building. And we really hope that that will be a legacy that we will leave for the future, so people from different parts of the world can come and actually see Muhaddin's work in reality, because one, but quite another thing is to see it in its original. And likewise, working on a similar project to leave a legacy of his work in the province of Cadiz, In Spain. just on the Atlantic Ocean, and the town near where we live, which is called Barbate, we have a project with the town hall. They have given us a space to create again a museum of Muhaddin Kishev, where we can leave a legacy of his art for future generations. That would be so great. Thank you. Thank I you very hope much. that. Yes. It's our wish. It's not something easy to do, and it may take time, but I Definitely. Think eventually our dreams will be realized. Hopefully, whilst we're still on this earth, but maybe afterwards. But that is the gift that Muhaddin wants to leave behind him, because he is a very generous soul. Let me And interpret it into Circassian, what you said, because this is very important as well. Иджыпсту яужь итхэр музей Кищхэ Мухьэдин и цӏэ ящӏыну иужь итщ Чегем Найди Чегем музей. районым. Адэкӏи Интересно. мис Испаниями ящӏыну хуейщ музей абы и цӏэкӏэ и и ӏэщӏагъэ дахэм ялъагъуу гъэлъэгъуэныгъэ щытыну апхуэдэу мурад яӏэщ. Ари фӏы дыдэщ. This is very good news, and I wish you all the best and good luck with that. Yeah. Well, there's a little picture here of how can I say there? Take it to the left, please. Наоборот. Да. I can't get it. There. Well, it's not coming up very well on the screen, but It's anyway, that is the project for the museum. Nice. Yeah. Great. Well, okay. I think it's a bit difficult, but anyway, it's a very, very interesting project. Monologues. This is in Russian. We hope to have an English version, and it's called "I'm Glad I Was Born an Artist." Well, I was born an artist. That is the title, and this is in Russian. It just came out a couple of months ago, and a Spanish one. Yeah. So you had the presentation back in Nalchik for this book, right? The presentation of the book Sorry? Was the presentation of the book was held Yeah, in we Nalchik. did. We did a presentation, a couple of presentations in June when the book came out. And I don't know, now we're here again, we might have some, do another one. I think Muhadin mentioned the fact that here in Nalchik we are creating what is called a Kishev Art Home. It's a flat that I've taken, which is just going to be a home for most. It's in the meantime, whilst the museum is not created and so on. And it's going to be a very interesting space where we're keeping all of Muhadin's paintings, and they will be on display for anybody who wants to make an appointment to come and see them. And we tend to have some cultural evenings where we're going to talk about art and invite people and generally get people interested in art and to feel comfortable sitting around and looking at the paintings. Okay, that's great. So Great. We shall probably be presenting that also this autumn. We hope to in autumn. It's called Kishev Art Home, and it's a home for his paintings. Great, great. Нтӏэ Налшык къалэм Лъагъурэ, англичанкэр фӏыуэ зэрыпсалъэр сэ сэлъытауэ. Хьэуэ, фэрей дахэу Жезӏат дахэу. Нэхъыфӏу ещӏэ си ӏуэху зэры- Хьэуэ, Ар гузавэ. зэрыхъуар пщӏэрэ? Сэ адыгэм щепсалъэм де зэзэмызэ жаӏэр тӏэкӏу къызгурымыӏуэу ирохьэлӏэ щхьэпмэ, ди бзэр тӏэкӏу зэтекӏа илъэс апхуэдиз илъэскӏэ дэ дызыхэмысыжам фэ фи бзэр псо къабзэу къэна, дыдейм тӏэкӏу зихъуэжа. Шекспир щыпсэуам щыгъуэ англибзэ щыӏар жахьуэрэ ди адыгэбзэм и ӏуэху. Адыгэбзэм тӏэкӏу зихъуэжурэ макӏуэ илъэсищэ къэс. Нтӏэ, бзэри апхуэдэу, нтӏэ, сытыбзэми апхуэдэу мэхъу. Нтӏэ, Мухьэдин, ди жагъуэ ауэ нэтыныр и кӏэм деж дыногъэс. Иужь дыдэм къыджепӏатэмэ, мо ди нэтыным еплъахэм хуэзауэ зыгуэр жыпӏэмэ, ди гуапэ хъунут. Уэлэхьи, си гуапэу псомикӏ сэлам есхым, псомикӏ дызэхуэзэмэ, Налшык фыкъэкӏуауэ е Андалузие фынэкӏуауэ. Ди гъэпэщу ди культурэм и лэжьакӏуэхэр зэхуэзэу щытамэ, ди выставкэ, ди художникхэм я выставкэ Америкэм, Турцием щащӏу, абы щыгъуэдри дызэкӏэлъыкӏуэу щытамэ, ди искусствэри нэхъ къэтщӏэнут, хэт сыт ищӏымикӏ, абы нэмыщӏкӏэ абыи нэхъ дызэригъэцӏыхунут. Дэ дыкъапщтэу щытмэ, Шэшэным щыуагъэ ящӏам хуэдэ щыуагъэ къыхэдгъэкӏыжын хуейкъым, зауэ ӏуэху къэгъэхъен хуейкъым адыгэм и ӏуэхур. Щхьэ жыпӏэмэ, щӏыр и ӏуэхур зэфӏэкӏа, абы къэгъэзэж щыӏэкъым. Россиер хъарзынэу адыгэр хэсщ, абы зыри пхуещӏэжынукъым. Ар блэкӏа ӏуэхущ. Ауэ щыткӏэ дэ къытхуэнэжыр дызэкӏэлъыкӏуэуэ, дызэкӏэлъыжыуэ, нэхъ дызэрыцӏыхууэ, мис апхуэдэу ди нэхъыжьхэр къызэрагъэпэщу ящӏыфамэ, мис арат дэ къытхуэнари, апхуэдэу дывгъэщӏ зэрыхъукӏэ. So. Адэкӏэ Жаклин хуэзауэ зыгуэр жытӏэнт. Jacqueline, if you'd like, just at the end of this show, if you would like to have a word with our guest, the viewers or the audience, what you would like to tell them? Yes. Well, I would like to say something about Muhadin as a member of the Circassian community, the Adiga people. I think apart from the through his art become he's become a vehicle for people getting to know your culture, because I think worldwide is maybe people are not so aware of your culture. And Muhadin, through his art and through his exhibitions in different parts of the world, he has been a vehicle for people to get to know the Circassian world. And I must say that myself and friends and acquaintances, we're all absolutely fascinated by the fact that you have this wonderful culture that you have kept alive in spite of all the difficulties, in spite of the genocide, in spite of historical difficulties, and in spite of the fact dispersed all over the world. And we find it absolutely fascinated, and we're great in have great admiration for your culture. And Muhadin has been the person, in my experience, to take that message, to represent it himself wherever we are. As an example, we were living in London and we had an open house, and people came to the open house from London, from Turkey, from Japan, and from Russia, and suddenly they all sit down and they start speaking a common language, the Circassian language, and also they have the same culture, and it was just absolutely think of Muhadin himself as an artist, leaving a wonderful gift to the world of his painting, of his art, and at the same time giving the gift to people to get to know the Circassian world, the Circassian Indeed. Culture, which I think has a lot to teach us all. Indeed, indeed. Thank you, thank you very much, Jacqueline. Тхьэ къуэху Тхьэм гъащӏэ кӏыхь къуит кӏыщэ Мухьэдин ди къуэш лъапӏэ. Уи лэжьыгъэ дахэм адэкӏэ деплъыну дыщогугъэси, уи гъэлъэгъуэныгъэ дахэхэм тлъагъумэ ӏейуэ ди гуапэ хъунут. Нтӏэ, мы нэтыным и кӏэм деж дыногъэс. Тхьэр къыпхуэхъу, зэман зэрыфиӏам щхьэкӏэ ӏейуэ ди гуапэщ. Нтӏэ, Нарт, си къуэшышхуэ, уэри абы нэхъ гугъуехь Тхьэм къуимыткӏэ, хъарзынэуи бгъэкӏуэкӏащ, уи упщӏэхэри дахэу, екӏуу псорикӏ. Ауэ тут дызэхуэзэн хуей хъущмэ, дыкъикӏуэтынукъым, зыхуейхэр жытӏынщ. Тӏэкӏу зы псалъэ гуэрхэр къыдгурымыӏуэжми, адыгэ псалъэжьхэм хэт псалъэ дэ дэ дыдейкӏэ нэхъ псалъэжьхэр емыщӏу хуэдэу мэхъури, къэдгъуэтын зэрызэгурыӏуэн плъагъуӏэ нобэ мыхъуахэмкӏи Жаклин дэӏэпыкъуа хъарзынэу. Дяпэкӏи ди гуапэ дызэхуэзэмэ. Налшык фыкъакӏуэу щытмэ, Налшык дыщыӏэу фрихьэлӏэмэ, фыкъыщӏыхьэм тхылъи фэттынщ, дызэрыцӏыхунщ, дыкӏэлъыкӏуэнщ. Дызэры, мис а нетӏэ зэрыщӏам хуэдэу щхьэ выставкэ фейхэр къакӏуэу, дыдейхэр кӏуэуэ хуэдэу тщӏыфам арат. Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Еуэ, дахэ хъунт. Упсэу. Jacqueline, thank you very much for the lovely evening, and Been a we pleasure. hope Thank you. we hope to meet again soon. Yes, thank you for finding us. It's been very enjoyable. Thank Thank you. you. Thank you. Фи псалъэ. Hope so. Ди нэтыным еплъахэм иджыри сэлам гуапэ фыдохыж. Нэтыным и кӏэм деж нэсащ ди жагъуэщи. Ди хьэщӏэт ди хьэщӏат нобэ Кӏыщхэ Мухьэдинрэ и щхьэгъусэ лъапӏэмрэ Жаклин. Мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм иджыри зы хьэщӏэ диӏэнущи, иджыри зэ фыкъедгъэблэгъэнущ. Аращи, адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм фытигъэтэ, узыншэу фыщытэ.